раськентесна. Мельдензэ мон тердян Маризь Кемалень, конась ушодсь васень эрзянь вельмавтомонь культурань тевенть. Маризь Кемаль, сак ваксозонок. Оскинь ветицятнень эряви Инятя. Инятя. Конась карми ветямо молитватнень. Лёва, сак ваксозонок, чиндаю. Мон тондеть передаю Эвель Макса штатолонть. Оскинь ветямо эряви Инява. Люба Доронина, васолат, сакати. Ялгат, минек лувсо улить парт ломать, конатне кармить миненек лездамо. Это даже группась Торамань. Андрей, малав дети. Минек улить ават, конатне пек лездыть от минек духовное вооружение эрзянь. Римма, сака малав, том Жагалина, сака малав. И терсынек меня зоронть. Да, председателя Конгресса Эрзян Безаев Михаил. Михаил Иванович, Юнак Ваксасунок. Ну, сатыть, озтнете. Сатыть, наверное. Ней ялгат, мельган, айдо, марланс. А сон сэр, Надя, тон вам зрить марто, сакати, косат. Надя, эти авась лайши раскенть, весе в меня поздно матинест. Сон пек сон, да, эрзян лайшите, чушан лайшите. Весе пурумынек, ялгат. Айдо соргатанок мельган, мон мельга пугадо, мон сайса цотмаранть, вансун кунка азоро ветятан стол, а тосот кинядо карматадо. Ой. Давайте ютадо, давайте, ютадо, ютадо. Икеле ютадо. Ютадо икеле, кить ютадо тов дальше. Дальше ютадо икеле.